Нужно принять планы по восстановлению жилых домов и помещений, социально значимых объектов. Я попросил президента дать поручение правительству Российской Федерации поддержать проекты строительства данных объектов, тем более по культурно-спортивному комплексу в селе Бескё проектно-сметная документация была нами уже ранее разработана и представлена федеральные органы власти. Атамай нэһилиэгэ спортка, култуураҕа ситиһиитинэн урукку дьыллартан сураҕырар. Ол эрэн кэлиҥҥи сылларга сайдыы кэскилин түстүүр тыа сирин нэһилиэгин биир сүрүн кыһалҕатынан сынньалаҥ киин, спортивнай саала, оскуола дьиэтэ хаарбах туруктанан сүрүн туруорсууларынан буолбута. Ол кэмнэргэ баһылыгынан үлэлээбит Роман Кононович Федоров дойдутун дьонун туруорсууларынан нэһилиэк олоҕун сүрүннүүр тэрилтэлэри холбуу тутар дьиэ бырайыагын тобулан туруорсан саҕалаабыта. Эт 12 ыллахха нэһилиэнньэ күүһүнэн тутуллубут кулуктаах этибит. Онтугабыт эргэрэн үйэти барыта эмэҕирэн, аллараа кылаата эмиэ барыта эмэҕирэн. Ол ремонун боппуруоһа нэһилиэнньэ туруорсар этэ. Онуттан мин манна исписэлиистэри кытта көрөн-истэн туохтаан баран, анализтаан көрөн баран ремонныах кэрэтин бу кэриэтин хаҥа объект туппут ордук диэн Былааҥҥа бэйэбэр былааннаммытым уонна оттон нэһилиэнньэ кулууп эрэ диэн толкуйдаах этэ. Ону ол биһи атын уонна тэрилтэлэрим бүттэҕинэ туохтара объектара бары эргэлэр барыта дьэ онтон мантан көһөрөн аҕалан ол нэһилиэнньэ эмиэ күүһүнэн субутунньугунан тутуллубут биир да киһилии үчүгэй тутуу суох нэһилиэнньэҕэ. Ол иһин ол маннык нэһилиэк бюджетэ олорор тэрилтэ барыта биир дьиэҕэ киириэхтээх диэн толкуйдаабытым. 21 сыл атырдьах ыйыгар Горнай улууһугар улахан ойуур баһаара туран, ордук Атамай нэһилиэгэ эмсэҕэлээн, билигин да олохтоохторго сүрэх бааһа буолбут алдьархай умнуллубат. Ааҥнаан кэлбит алдьархайы өйдөөн, дойду президенэ сэлиэнньэни суһаллык чөлүгэр түһэрэр, итиэннэ тупсаран оҥорор туһунан эппитэ. Республика дьоно бары турунан 34 дьиэтэ-уота суох хаалбыт кэскил түөлбэ олохтоохторугар улахан күүс-көмө өйөбүл буолбуттарыгар махталлара улахан. 2021 сыллаахха улахан алдьархай кэнниттэн дойду барыта биһигини олус диэн өйөөбүтэ. 34 дьиэ ол сыл тутуллан бүтэн, дьон бары дьиэлэнэн-уоттанан Кэскил диэн микрорайон тэриллэн билигин үлэлээн-хамсаан бары биир сомоҕо буолан олоробут. Оннук диэн тураныттан биһиги дойдубут бэрэсидьиэнигэр Владимир Владимирович Путиҥҥа уонна бэйэбит Сахабыт сирин Ил Дарханыгар Айсен Сергеевич Николаевка улахан махталбытын тиэрдиэтибит. Нэһилиэк сайдыытыгар сүрүн суолталаах үүнүүнү-сайдыыны түстүүр хаарбах туруктаах оскуола дьиэтин саҥардан, 22 сылтан икки мэндиэмэннээх таас оскуола тутуута саҕаланар. Сүдү тутуу силигин ситэн ааспыт сыл алтынньы ыйыгар аанын тэлэччи аспыта. 105 миэстэлээх саҥа оскуола билиҥҥи кэм ирдэбилигэр толору эппиэттиир киэҥ сырдык үөрэнэр кабинеттардаах, агролабораториялаах, бизнес-инкубатор, робототехника, медицинскэй кластердаах, киэҥ-куоҥ сырдык актовай спорт саалалаах. Сэбиэскэй Союз Геройа Владимир Лонгинов аатын сүгэр Атамай орто оскуолата үүнэр көлүөнэ ыччаты иитиигэ-үөрэтиигэ саҥа кынаттанан таһаарыылаахтык үлэлииригэр бары условия олохтонно. Тобу кыһыны этэҥҥэ туораатыбыт, олус хаачыстыбалаахтык тутуллубут диэн этиэхпин баҕарабын. Ол курдук олус сылаас, толору бары оборудованиенан барытынан хааччыллыбыт оскуолаҕа олус диэн ситиһиилээх сыл ааста. Ол курдук номнуо түөрт улахан тэрээһини тэрийдибит бу үөрэх дьылыгар. Оннук ол курдук оскуолабытыгар быйыл педагогическай уонна медицинскэй класстар арыллан үлэлээтилэр. Бу класстар үөрэнээччилэрэ номнуо республиканскай араас күрэхтэргэ ситиһиилэннилэр. Оннуттан бу хаҥа оскуолабытыгар Хаҥас оскуолабыт базатыгар да толору хааччыллыылаах буолан бу сылга үс улахан граны ылары ситистибит. Ити курдук ото бу сылга оскуолабытыгар олус улахан ситиһиилэр кэллилэр уонна да инникитин даҕаны улахан ситиһиилэр биһигини хайаан да күүтэллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Быйыл бэс ыйын 12 күнүгэр Арассыыйа күнүгэр олохтоохтор үс бүк үөрүүлэригэр аны саҥа административнай культурнай-спортивнай комплекс тутуллан үлэҕэ киирдэ. Элбэх өҥөнү оҥорор киин үөрүүлээх аһыллыытыгар республика Ил Дархана Айсен Николаев ыалдьыттаата. Дириҥ историялаах нэһилиэктэн төрүттээх СССР дьоруойугар анаммыт Владимир Денисович Лонгинов пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн уурутуттан үөрүүлээх тэрээһин саҕаланна. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо хоһуллубут Дьүктүөнэ эбэ кэрэ кытылыгар тутуллубут икки мэндиэмэннээх аныгылыы тупсаҕай таас дьиэ тутуута 22 сыл кулун тутар ыйыгар саҕаламмыта. Ыра санаа оҥостубут баараҕай тутуу түмүктэнэрин оҕолуун кырдьаҕастыын 15 сыл кэриҥэ күүппүттэрэ. Маны нэһилиэк дьаһалтата, сынньалаҥ киинэ, спортивнай саала, почта, библиотека уонна республика социально-экономическай сайдыытын былаанын иитинэн тутуллубут киин тыа сиригэр аан маҥнай атамайга тутуллубута бүтүн дойду дьоһун ситиһиитинэн буолла. Биһиги президеммит Владимир Владимирович Путины кытта кэпсэтиигэ мин туруорсубутум. Бу биһиги Атамай нэһилиэгин урукку чөлүгэр эрэ түһэрбэккэ, дөссө хайыннарыахпытын наада, дөссө үчүгэйдик оҥоруохпутун наада, онно көмө көрдөөбүтүм. Ону биһи президеммит өйөөн, өйдөөн, бу кыдьыкты Россия кэнники историятыгар хуох да буолуо, бу кыракый биир нэһилиэккэ дойду халайааччыта бэйэтэ туспа анал поручение таһааран, бу былырыын алтынньы ыйга манна оскуола тутуллан киирбитэ, онтон бүгүн Россия күнүгэр кыдьыкты толору хааччыллыылаах, элбэх хайысхалаах киин киирбитэ. Бу биһиги президеммит Владимир Путин бу кыдьыкты Саха сирин кыһалҕаларыгар, дьон-сэргэ кыһалҕатыгар хайдах сыһыаннаһарын, хайдах көмөлөһөрүн ити мин биир хаамай ылхай холобура буолар. Ол иһин бүгүн бу президеммитигэр махтаныахпын баарабын. Кыдьыкты бу кини көмөтүнэн билигин нэһилиэк, Атамай нэһилиэгэ чөлүгэр эрэ түспэккэ, дөссө хаҥа хайдыы таһымыгар турда, таҕыста. Уонна Медиахмаран биһи онно турбут сыалбыт сорукпут барыта хитэн, тоҕон, билигин бу кыдьыты нэһилиэк кэнники сылларга хайдар кэскилэ оҥоһулунна диэх баар. Өрөспүүбүлүкэ улуус нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар саҥа объект төһүү күүс буолара саарбаҕа суох. Тыа сирин дьонугар олус наадалаах тэрилтэлэр бары табыгастаахтык биир сиргэ баар буолбуттарыттан олохтоохтор үөрүүлэрэ муҥура суох. Хаамай хайаабыппыт, сэргээппит спорт залбыт, кулууппут, почтабыт барыта биир сиргэ буолбута. Үчүгэй баҕайы хаамай бөһүөлэкпит биир ортотугар, хаба-хабар ортотугар турбута үчүгэй. Оннуттан кэскиллээх спортсменнарбыт сайдан үүнэн иһиэхтэрэ. Билигин даҕаны ырыаһыттарбыт даҕаны кулууп кулууппут эсэ үчүгэйэ кэрэтэ киһи эрэ диэх курдук. Биһиги нэһилиэкпитэ үчүгэй баайын туттубар, иһигэр улахан баай, үчүгэй баай завор баабар, тренажерка бар игин. Онно кэлэн аҕабар оонньуубар, теннистуубар, разминкаланабар, дьарыктанабар. Таһырдьа эмиэ тренажерка баар, онно эмиэ дьарыктанабар, хайыыбар игин. Ону күн аайы кэлэн дьарыктанар буолабыт. Оттон бу Атамай сынньалаҥ киинэ дьэ этэргэ дылы 205 миэстэлээх зрительнай заллаах, икки гримеркалаах, үлэһиттэрин туспа хостоохтор, бэйэбит туспа хостоохпут. Даже били үҥкүүһүттэрбитигэр танцевальнай хореографическай заллаахпыт. Ол курдук этэргэ дылы биһиги үөрүүбүт олус улахан. Этэргэ дылы биһиги залга олорон үлэлии сылдьыбыппыт. Дьэ билигин мантан ыла дьэ биһиги нэһилиэкпитин культурнай өттүнэн сайыннаран улууска, республикаҕа тиийэ. Биир сүдү суолтата диэн бу дьиэ тутуллубут сирэ урукку кулууп миэстэтигэр турар. Бу манна урут мас биир этээстээх кыракый кулууптаах этибит. Биһи ыччаттар уһаҕана интернет иин хоок үлэ бүттэ да манна кулуупка кэлэммит иккис дьиэбит этэ. Ыллаан-туойан, үөрэн, оонньоон ааһар этибит. Үчүгэй баҕайы этэ. Онтон билигин өссө улахан бу кыысkaa тутуллан дойдум дьоно ыччаттара өссө хайдалларыгар туох баар условия барыта тэриллибит. Наһаа үчүгэй. Үөрэбин. Биһиги нэһилиэкпитигэр Атымайчааннар Долгуна диэн үҥкүү бөлөхтөрө бааллар улахаттарга уонна кыраларга. Үлэ, үөрэх иҥкэттэн кэлэн манна дьарыктанара үчүгэй баа буолуота, хореография зала баар буолбутунан. Биһиги ансаамбылларбыт элбэх баай ситиһиилээхтэр. Маннык буоллаҕына хореографическай зал арыйбыттарыгар олус диэн үөрэбит. Атамайдааҕы сельскэй библиотека ааҕар балаҕан быһыытынан 1939 сыллаахха тэриллибитэ. Онтон ылата бу 86 сыл тухары түптээн миэстэбит суох этэ. Наһаа үөрэн турабыт бу баараҕай тутууга сырдык, ыраас, сылаас уонна аныгы технологиянан хааччыллыбыт. Наһаа элбэх книга кэлбит, интерактивный стол кэлбит. Мин наар одноклассниктарбын кытта куруук кэлиэҕим. Сырдык буолбут, киэҥ буолбут. Наһаа элбэх кинигэлэр, детскэй кинигэлэр, остуол бөҕө баар кинигэ ааҕарга. Мантан инньэ оттон ыччаттар үүнүөхтэрэ, сайдыахтара. Оттон инники да өттүгэр наһаа хаалыыта суох нэһилиэк этэ. Онон ол ааттарын түһэн биэриэхтэрэ суоҕа диэн олох бигэ эрэллээхпин. Ыччат баар, ыччат баарын тохору олох баар. Бу культурнай спортивный центр ити Айсен Сергеевич курдук тулаайах туруохтаах. Манна оройуон саамай улахан мероприятиелара, республика мероприятиелара бу центрга барар туруктаахтар. Оройуон да иһин кииннэригэр маннык центрдар буолтар. Нэһилиэктэргэ уосанан да хуох диэн диэбин. Онон дьонум нэһилиэктэрим дьонун, дьоммун сэргэбин бу үтүөкэн культурно-спортивный центр арыллыбытынан истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Оттон нэһилиэкпит махталы муҥуура суох дойдубут президенигэр Владимир Владимирович Путиҥҥа кини биһини өйөөн бэйэтэ быһа дьаһал таһааран тутуу саҕаламмыта. Оннуттан Ил Дархаммыт биһини өйдөөн өйөөн тутуубут бу маннык улахан тутуулар бу нэһилиэккэ наада эбит, дьоннор наадыйаллар эбит диэн өйдөөн кини туруорсан улууспут дьаһалтата тэҥҥэ үлэлэһэн, оннуттан саамай бу ырахан маннык объект дьоҥҥо наада эбит диэн баһылыкпыт Федор Роман Кононович идеята буолар. Оннуттан кини эмиэ бүгүн үөрүүлээх күнэ диэххэ. Дьон-сэргэ олохсуйарыгар, миэстэтигэр государственнай муниципальнай услугалары, ону тэҥинэн бу эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн сиэр-туом өттүнэн сайдарга туох баар сөптөөх условия тэриллибитинэн диэн. Биһи быйылгы сылга инфраструктура сайдыытын сылынан Горнай улууһугар биллэрбиппит. Онон булаана бу маннык нэһилиэктэрбитигэр сөптөөх социальнай инфраструктура сайдан иһэригэр улахан баҕалаахпыт. Бу курдук Атамайга сайдыыны түстүүр баараҕай уораҕайдар улуус нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар төһүү күүс буолуохтара, үйэлээх тутуулар нэһилиэк үүнүүтүн, сайдыытын тэтимниэхтэрэ.